الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобал дойла, вовза Дала шен дуьхьа дойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь са догӀийла вай. Иштта вай дийцар дуьйцуш ваха догӀуш дара вай. Цуьнгахь болуш болу пайданаш буьйцуш, оцу дийцарехь болуш болу пайданашех, цу чулацамах вайн хьакхеташ хила болуш болу пайданаш. Делан кхоьлах тешар. Делан кхоьлах тешар, дика а, гӀо а, ша дерриге а Дала лелош хилар. АллахӀан ца лаьаш цхьа а хӀума хирг ца хилар. Массо а хӀума Делан Ӏилманца хилар. ТӀаккха ша шена тӀе бала ма-оттабеллинехь, сиха собарх а ваьхна, ша шена катохар иза мегаш ца хилар, цу тӀера дӀа охьадогӀуш дара вай ша дерриге къамел. Оцу балхах ларвала, оцу балхах ларвала хӀун дан деза хьуна аьлчи, оцу Делан кхоьлах билггал цигахь цхьа а шеко а йоцуш, тешаш хилар. Бакъдолуш, и лай билггал тешна хилахь а, хьо Делан кхолламехь, Дала кхоьллина долуш долчу оцу кхолламехь а, Ӏаламехь мел лелаш хила долуш долу хӀума, Дала хӀара стигланаш а, хӀара латта а кхоьлла а кхоллале, 500 шо хьалха, 500 000, 50 000 шо хьалха, Дала массо а ма язйина, охьадиллина хиларх, оцунах и тешаш ма хиллинехь а, хӀокху дуьнен чохь мел лелаш хила долуш долу хӀума Делан Ӏилманций, Делан лаамций, Делан цхьацца хьикматашца лелаш дуй хууш, и шен болх билла ма-беззара, эцу Далла тӀе болх билличи, эцу дегӀо садоӀур ду хьуна. Оцу дегӀо садоӀур ду хьуна, и цхьана а, тӀаккха сагатдарий, тӀаккха цхьана а хӀумано холчу хӀоьттина хир вац иза. ХӀунда аьлча Далла тӀе болх биллина ву иза. Массо а хӀума Делан лаамца дуй хууш ву иза. Дала ша кхолла а кхоллале хьалха, вуно дукха хьалха, массо а хӀума яза а дина, охьадиллина дуй хаьа цунна, цундела шен цхьа ца нисделла хила долуш долчу хӀумангахь собаре хуьлу иза, АллахӀан иштта и лиъна дела. Шена цхьа хӀума тӀе а хӀоттаделла, эццехь собаре хуьлу иза, АллахӀан иштта и лиъна дела. Цундела и Делан кхелах тешаш хила волуш волу стаг, иза цхьана а хӀумано вогӀур волуш вац иза. И даимана собарций хир ву шуна, и даимана паргӀатий а хир ву шуна, и даимана синтеме хир ву, хӀунда аьлча цуьнан болх Делехь бу. Цо шен болх Деле дӀабелла. Делах тешаш ву иза. Хьакъ ма ду, Делах тешаш ву. Делах тешарх ду, Делан кхоьлах тешар. Я тӀейогӀур йолчу хенна а сагатдеш вац иза. ТӀейогӀур йолу хан, ша дерриге массо а хан а Дала массо а хӀума а хьалххе дуьйна шен кхелехь охьадиллина сацийна долу дела. Дала Къуръан чохь хьааьлла цу хьокъехь, оцу Делан шен кхелах тешар хьокъехь, масийтта аяташкахь. Царах цхьаъ хӀун ду хьуна аьлчи: «ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم». ХӀай адам, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шуьга цхьа а шу латта тӀехь, шу дуьненан белхашкахь, шуьга цхьа а бала, новкъа хьовзам, цхьа а сингаттам, йокъалла, моцалла, кхидерг шуна тӀе Ӏоттур ма дац шуна, я шайн догӀмашкахь а. Цхьацца баланаш, цамгарш, халонаш, гӀайгӀанаш, баланаш, шуна тӀе цхьа а хӀума Ӏоттур долуш дац шуна шу дуьнен чохь, декъашна шуна тӀе Ӏитталуш хила долуш долу хӀумаш, إلا في كتاب من قبل أن نبرأها, адам кхолла а кхоллале, адам кхолла а кхоллале, хӀара кхидолуш долу хӀума кхолла а кхоллале, Дала язйина и сацийна дерг бен шуна цхьа а хӀума тӀе Ӏоттур долуш дац шуна. Аллаху акбар. ТӀаккха гӀайгӀане муха хир ду адам? Оцу хӀуманах тешаш хила долуш долу, оцу Делан кхелах тешаш хила долуш долу адам а и гӀайгӀане хуьлийла дац тӀаккха. إن ذلك على الله يسير. ТӀаккха боху Дала, шена атта ду шуна, шена цхьа а хӀума хала дац шуна, шена хала доцчух ду хьуна и адамаш кхоллар а, царна дуьнен чохь хӀоранна тӀе мел Ӏотталун долуш долу хӀума ша дерриге хьалххе яза а дина, яза а дайтина и охьадиллийтар а, и шена цхьа а хала дац хьуна боху Дала. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. Шу гӀайгӀане а ца хила шайна дуьнен чохь тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀуманах, я дуьнен чохь шайх дӀатилла долуш долчу хӀуманах шу гӀайгӀане а ца хила, я шайна тӀе Ӏоттаделла, я шайна карадеана хила долуш долу хӀумангахь шу тӀех даккхий а ца де, шу кураллица а са а ца довла. والله لا يحب كل مختال فخور. Баккъалла АллахӀ Дела мухтал везаш вац хьуна, фахураш безаш вац хьуна аьлча. Мухтал мила ву те аьлча, дера ву, Дала шена дуьнен чохь делла хила долуш долу бахам, дуьнен чохь Дала шена делла хила долуш долу ниӀматашца нахана тӀехь куралла йийриг ву. Дала шена ца веза боху иза. Дала шена ца веза боху, иштта кураллица нахана ша лакхара хеташ хила болуш болу нах безаш вац и сийлахь волу АллахӀ Дела. Цу тӀехь: «ما أصاب من مصيبة», кхечу аятехь, шуна тӀе цхьа а бала Ӏотталур бац шуна, «إلا بإذن الله، أي إلا بقضاء الله وتقدير ذلك عليه». АллахӀ Дала иштта цунна кхел йина а бен, Делан лаамца и цунна тӀе Ӏоттаделла а бен шуна тӀе, цхьаллиг цхьа хӀума Ӏотталур дац шуна боху Дала. «ومن يؤمن بالله يهد قلبه», оцу АллахӀ Деле дилла ма-деззара ийман а диллина, оцу АллахӀ Делах теша ма-веззара теша а тешна, оцу АллахӀ тӀе билла ма-беззара, оцу АллахӀ тӀе бохуш, боху, оцу Деле дӀабелларг, АллахӀ Дала يهد قلبه, цуьнан дог нийса долчуьнга нисдийр ду, АллахӀ Дала тавфикъ лур ду цунна, шен кхелан муьтӀахь хила, шена цунна тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀуманашкахь АллахӀ Дала собар лур ду цунна. «والله بكل شيء عليم», юха боху Дала, массо а хӀума хууш ву ша. Массо а хӀума хууш ву ша. Шен Ӏилманца ду ша мел долуш долу хӀума. Цундела оцу аяташкахь хӀума билгал долу, вай Далла тӀе бохбилла безар, вай, тӀаккха вайна тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу хӀумангахь вай собаре хила дезар, я вай цхьа са а туьйсуш, вай ца нисделла хила долуш долу хӀумангахь, АллахӀана иштта лиъна а иза аьлла, тӀаккха собаре хилар и Делан кхел чӀогӀа, чӀогӀа доккха дарба ду иза бусалба стагана и Делан кхелах тешар. ХӀунда аьлча и депрессия а гӀур вац, и цхьана а метте цунна цхьа могушаллий я цхьа хӀума тӀе Ӏоттаделча цхьаберш гӀуллакх инфаркт хуьлий, цхьаволчун инсульт хуьлий. Делан кхелах теша валахьара, теша ма-веззара, хир ма дацара цуьнан, балха дӀа ма ваьккхина инфаркт цхьаволчун. Вай Делан кхел ю-кх, хьайн рицкъ долчу цунна бохбина, хьайн рицкъ дӀа ма даьллина, цхьа бахьана кхоьттина дӀаваьлла-кх хьо. Хьо хӀунда ваьхна? Цундела Далла тӀе бохбилла хаа деза вайн, бусалба вежарий, Делан кхелах теша деза вай. АллахӀ Дала хьакъ ма ду шех тешар лойла вайна. Иштта الرضا والقناعة. АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долчу хӀуманна, мел кӀезиг дала а, мел дукха дала а иза, оцу Дала хьайна деллачунна реза хилар. Дала хьайна деллачунна реза ву хьо, оцу Дала хьайна деллачунна кхачам беш ву хьо. Муха хета шуна? Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «قد أفلح من أسلم ورزق عفافا وقنعه الله بما آتاه». Декъала хилла ву шуна ийман диллина. ТӀаккха Дала шена коьрта хьаьжаш дуй, юург, мерг, Ӏан меттиг, тӀеюху хӀума, главный коьрта, адаман ца хилча ца долуш хила долуш долу хӀума, иццул шена даьхни а делла, оцуьнца царна шен хьаьжаш кхочуш а деш, Иццул шена Дала деллачунна кхачам беш хилла волуш волу бусалба стаг, иза ву декъала хилла боху вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. «ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس». Дуккха а цхьа бахамаш деши, дети, цхьа бахамаш буй, уьш бац бахам, и дац шуна хьал. Хьал баккъала а долуш долу дахар, хьал иза хьан дегӀехь ду иза. Дала хьайна деллачуьнца хьо тоам беш хилар, и бу бахам боху Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дала шена деллачунна кхачам беш, алхьамдулиллахӀ, я АллахӀ Дела, ма дика болх бина ахь суна, ма хаза рицкъ делли ахь суна, ма хаза аьтту би ахь сан бохуш, шена Дала деллачуьнца хастам беш верг вуй, и ву боху Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вехаш верг. И ву шуна баккъала а, хьолада и ву шуна, вехаш верг и ву шуна, аьтту беш верг и ву шуна. АллахӀу акбар. Цундела Дала шена деллачух хастам бан беза. АллахӀ Далла дукха дика хаьа, хьуна мел бахам бала беза а, хьо мел бала ца беза а дика хууш ву АллахӀ Дела. Цундела нагахь санна хийлас Дала шен цхьана лайшна рицкъангахь гатто йо боху, и рицкъ дӀаделча, и стаг галвер волу дела. Цундела хила тарло нагахь санна хьоьга гатто яла Дала ваьхьа дуьйцург хетам бу иза. Хийла Дала лайна даьхни ло, и даьхни ца делча, и галвер волу дела. Иштта меттигаш бу, иштта меттигаш бу. Цундела Делан къайленаш яккхий ю, Дала шена деллачун хастам бан беза. АлхьамдулиллахӀ ала деза. КӀезиг деллехь, гаттонгахь вала, алхьамдулиллахӀ, хастам бу, я АллахӀ Дела ала деза. Шен шорта деллехь, я АллахӀ Дела, хӀо зерах вала ма веза, чекхвала тавфикъ ло ахь суна. Зуьйш ву-кх ахь со, я АллахӀ Дела, хӀара бахам белла, хӀара хьалха а елла, хӀара ницкъ белла со зуьйш ву-кх ахь, я АллахӀ Дела. Хьайн сийлаллехь, хьан возалле дуьхьа, хьайна хьалха йоӀарш хӀуттур волуш хӀумма далийтахь соьх бохуш, иштта хьаставелла хила везаш ву шегахь хьал долуш верг а. ХӀунда аьлча зуьйш ма ву и Дала. Зуьйш ву иза. حسن الظن بالله, иштта пайданашах пайда бу хьуна, вай оцу АллахӀ Делаца дика ойла хилар. Делаца вай дика ойла йитар. فلن يجد الحزن سبيلا إلى قلب أحسن ظنه بالله. Цхьана а дега чу оцу гӀайгӀане а, балане а некъ ма бац хьуна, нагахь санна оцу лайно оцу АллахӀ Делаца шен хила езаш йолу хаза ойла цуьнан нагахь санна елахь. Делаца хаза ойла йолуш и валахь, Делан къинхетаме сатуьйсуш и валахь, тӀаккха цуьнан дега чу цхьа а некъ бац хьуна гӀайгӀанний, баланний, я сингаттаманний. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала къудси долуш долу хьадисангахь аьлла: «أنا عند ظن عبدي بي», аьлла. Ша шен лайца муха ву хьуна аьлчи, и шен лай шеца йолчу ойланца ву ша шен лайца. Муха хета хьуна? Шен лайни шеца йолу ойлий, эттӀехь ву ша шен лайца, юкъаметтиг иштта лелор йолуш ву ша. Ойла аьлча, иза лууш дерг хӀун ду хьуна, оцу лайни дега тешам, цуьнан иӀтикъад, оцу юкъа йогӀур ю хьуна, бохург хӀун ду хьуна аьлча, оцу АллахӀ Делан къинхетаме сатийсар, оцу АллахӀ Делах кхерар, оцу АллахӀ Делах эхь хетар, оцу АллахӀ Далла тӀе била ма-беззара болх билар, оцу АллахӀ Дала шена деллачуьнца кхачо яр, оцу АллахӀ Далла хастамаш беш и хилар, оцу АллахӀ Далла шукур деш и хилар, и ша ерриге и ойла ю иза, и Делаца и ойла ахь дӀанисйоккху хила ма-еззара. ТӀаккха и АллахӀ Дела, тӀаккха комаьрша хир ву хьуна, къинхетаме хир ву хьуна, хьан къинош гечдеш хир ву хьуна иза, хьуна аьтто беш хир ву хьуна иза, хьуна таро еш хир ву хьуна иза, хьуна бала, сингаттам хьуна тӀера дӀаайбеш хир ву хьуна иза. فمن ظن بربه الكريم, и лераме сийлахь волуш волчу АллахӀ Делаца шен ойла хилларг мила валахь, Дала соьх къинхетам бийр бу. Дала суна гечдийр ду. Дала хӀинца со дохко а ваьлла, ас хӀинца тоба дичхьана, Дала сан тоба къобалдийр ду. Дала суна хьанал ризкъ лур ду, Дала со мацалла хьаггалла валуьйтур вац, сан ризкъ АллахӀ Делехь ду, бохуша, иштта ойла йолуш, оцу АллахӀ Далла хьалха хьаста а ваьлла, иштта оцу ойланца Деле доӀанаш деш и валахь, шена тӀе бала Ӏоттабеллачу хенахь, АллахӀ Дала оцу баланаш тӀехь сацор ву иза, галвалуьйтур вац иза, оцу баланашка, зерашка галвалуьйтур вац иза. Иштта ойла цуьнан мел ю, и АллахӀ Дела цуьнан деззарг лур долуш ву хьуна, فيعطيه من فضله وكرمه, шен комаьршалла Дала лур ю хьуна цуьнан, ризкъ лур ду хьуна цуьнан, аьтто бийр бу хьуна цуьнан, беркат дийр ду хьуна цуьнан, и хьашт волччулца Дала цуьнан аьтто, таро йийр ю хьуна. Амма шен Делаца ойла вон хилларг мила валахь, цуьнан къинхетамах дог диллина, цуьнан тӀе болх биллар доцуш, шена тӀе бала ма Ӏоттабеллинехь, Деле кхайкхар, Деле велхар доцуш, тӀаккха иштта хила волуш волниг Деле доӀанаш деш вац иза, шена тӀе ма Ӏоттаделлинехь, сиха Деле доьхуш вац иза, кхин бахьанаш лелош ву иза, иштта хила волуш волниг, тӀаккха цуьнан ойла Делаца дика ца хуьлу цуьнан, Далла хьалха хьаста ца велла иза, шен белхаш Далла тӀе ца билли цо, и шена тӀе Ӏоттаделла хила долуш долу Делера дуй хиъна, собаре ца хилла иза, тӀаккха АллахӀ Дела дӀаверза, иштта волуш волчу лайнах дӀаверза иза. Иштта маьӀна ду цуьнан, ша шен лай шеца йолу ойлан тӀехь ву алар Дала. Цундела Делаца ойла хаза хила езаш ю. فليظن بي ما شاء, шена ма лаьа ойла хуьлийла цуьнан, إن ظن خيرا, нагахь санна шегара дикане сатуьйсуш иштта ойла шеца цуьнан хиллехь, فله, шегара дика хир ма ду цуьнан, боху Дала. وإن ظن شرا, нагахь шегара вон и ойла цуьнан хиллехь, воне, вон агӀор ойла хиллехь, فله, и вон ду цуьнан. Цундела Делаца даиманна а дика ойла хила езаш ю вай. Шена тӀе хӀумма Ӏоттаделлинехь, хӀара боху Дала хӀунда битий суна? Суна хӀара иштта хӀунда дитий бохуш хила йолуш йолу ойла, и вон ойла ю иза. Дала хьуна тӀе Ӏоттаялийтина хила йолуш йолу хало, иза цхьа йоккха къайле йолуш. Цхьа доккхачу хьикматан Дала хьуна, цхьа доккхачу хьикматан бен бусалба стагана цхьа а бала, сингаттам, гӀайгӀа тӀе Ӏоттабалуьйтуш бан бац. Я цамгар яц. Цундела собаре хила везаш ву, АллахӀана тӀе била ма-беззара болх буьллуш хила везаш ву бусалба стаг. Собаре хила веза. Собаре хила веза, хӀунда аьлча сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Ша шу зенне зеза Ӏийр ма вац аьлла-кх Дала. Массо а агӀор, массо а кхерамций, мацаллиций, хьагаллиций, шу дуьненан белхаш галбахарций, массо а агӀор зуьйр ду ша. Ша зуьйш ву яхий? АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ Дела, дика а, вон а, цхьана доккха яккхий къайленаш юкъахь, и дика тхуна тӀе Ӏоттадалийтар, вон тӀе Ӏоттадалийтар. Хьуна тӀе болх биллина ву-кх со, я АллахӀ Дела. Ахь суна динчунна реза ву-кх со, я АллахӀ Дела, бохуша, шен Далла тӀе болх а биллина, шена тӀе а Ӏоттаделла хила йолуш йолу халонаш тӀехь собаре а хилла чекхваьллачарна кхаъ баккха баккха Дала. Кхаъ баккха царна шегара, тӀаккха шайна тӀе бала беанчу хенахь, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун», олий, собаре хуьлуш болчарна шен гергара къинхетам а гечдар ду олий, кхаъ баккха, уьш нийсонан тӀехь бу ала баккха Дала. Цундела шена тӀе хӀума Ӏоттаделча собаре хила веза. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нехь до бусалба стаге а валаре сатийсар. Лийр вац те со, Дала хӀаллаквийр вац те со, Дала дӀаоьцур вац те со, декъаза хӀума хилла-кх со, декъаза яьлла хӀума хилла со, иштта доцу стаг ву со, суна а ца хилла хьанна хир дара иза, бохуш вай цхьа деш долу, цхьа вон къамелаш дуй, уьш ийман дац вай, ийман дацарх ду иза. Вай хила ма-деззара, вай ийманаш нисделла ца хилар ду, хӀара вай дин вайна ца довзар ду иза. Дин довзуш воцчо бен и тайпа къамел дийр ма дац. АлхьамдулиллахӀ! Я АллахӀ Дела! Хастам бу хьуна эр ду ийман диллина волчо. Баккъала ийман диллина, шега ийман долуш волчо. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀе цхьа бала Ӏоттабеллера аьлла, валаре са ма тийсалаш. Шайн-шайн гӀо доӀанаш ма делаш. Аша алалашне, Ӏанне шаьш ца Ӏаш, цхьа гуттар а шаьш беттонга эгнехь, аша олийла: «Я АллахӀ Дела, со дийна висар суна гӀолехь делахь, сан дуьненан агӀор, эхартан агӀор, сан динан агӀор, сан хан яхъехь. Я АллахӀ Дела, суна дӀакхалхар сан дуьненан агӀор, динан агӀор, сан дӀакхалха волий делахь, со дӀавигахь», алий, иштта ала мегар ду гуттар а цхьа беттонга вежнехь. Амма, я АллахӀ Дела, хӀаллакве ахь со, я со хӀаллак, Дала хӀаллаквойла, бохуш, и валаре сатийсар, ша-шех катохар тӀе охьадогӀуш ма дай вай, ша-шех куьг Ӏоттар тӀе хьадогӀуш ма дай вай. Иза муххале а хьехош дац, и хьайна валар са ма тийса боху. ХӀунда аьлча Дала хьуна делла хила долуш долу хӀора де иза доккха неӀмат долу дела. Вай дӀадаханчу хьехамехь муха хьахийра ши къонах? Цхьаъ гӀазоте дӀакхелхина, шолгӀаниг кхин цхьана кӀирнахь Ӏибадатна дӀакхелхина. Уьш цхьана кӀирнахь Ӏибадатна хила волуш волниг, и цул хьалха, цхьа кӀира хьалха гӀазотехь дӀакхелхина хила волуш волчу шина юккъехь моццул башхалла ю аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара лаьтта и стигланаш башхалла ю царна. ХӀунда аьлча цхьана кӀирнахь цо дина долуш долу Ӏибадат, оццул хьалаваьккхина иза. Цундела кӀирнаш, беттанаш, вай эрна дӀаоьхуш хила йолуш йолу хенаш эрна дӀа ца яхийтар, АллахӀна Ӏибадат дар, вай ийман штада хьовсар къахьега деза вай. Ал-мухьафазату Ӏала ссалат, иштта и балана, и ледарло шегара ца ялийта, Делан кхоьлах тешар а, Дала шена тӀе Ӏоттадалийтина хила долуш долу хӀуманах собаре хилар а, Дала шен деччалла тӀехь хастам беш хилар а, бохуш охьадогӀуш ду вай. Иштта эцу ша-шен катохара, эцу сонталле ца ваха, бахьанашех бахьана ду хьуна, ал-мухьафазату Ӏала ссалати даиман, и ламаз шен-шен хенна, дан ма-деззара и ламазаш дар. ХӀун хеташ ду? Дала Къуръан чохь ма аьлла вайга: «ВастаӀину биссабри вассалат, ва иннахьа лакабиратун илла Ӏалал хашиӀин». Аша гӀо лахалашна а, шайна тӀе Ӏитталуш хила болуш баланашкахь, сингаттамашкахь а, массо а халонашкахь а, тӀаккха эцу ламазца боху Дала. Ламазца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега цхьа бала боьссинчу хенахь, истаӀана биссалат. Цо гӀо лахара ламазца. Муха хеташ ду? Ламазца гӀо лахара цо. Цхьана ваха а вахана, цхьа галдаьлларг леладо цхьаболчара, шена цхьа бала тӀе ма беанехь, кхин собар а ца деш, мича ваха веза а ца хаьа цунна. Ша хьанна болх била беза, я ша цхьана йистах ваьхна, Далла хьалха хьаста а велла, и Делан ши куьг айба ца хаьа цунна. Ваха а вахана, цхьана къа а ма вуьй, цхьаверг. Цхьаверг кхидерг галдаьлларг дан вуьй. Цхьаверг цхьана ваха а вуьй, цхьана чу а вуьй, чуьра ара а ца волуш, цхьа замкнут дой, дӀа а вуьй. ЭтӀе дӀадолло и тӀаккха, ша-шен куьг катохар, кхидерг, кхидерг. ХӀунда верза меттиг, мича верза веза ца хаьаш ву иза. Верза меттиг ма яра хьан. АллахӀ Деле верза хьан. АллахӀ Деле тхо хьастало хьан, я АллахӀ Дела. ХӀара бала суна тӀе Ӏоттабалийтина ахь. Цхьа къайле хир ю-кх хьан гӀонгахь, я АллахӀ Дела. Диканна хилийта хӀара бала. Суна дин агӀор, эхарт агӀор суна пайдехь болуш хилийта. Со собаре ву хьуна ахь динчунна, я АллахӀ Дела. Со хьуна тӀе болх биллина ву хьуна. Хьайн кхоьлах тешаш ву хьуна со, я АллахӀ Дела. Бохуш, хаза хьайн Далла тӀе болх биллина, хаза хьайн Далла хьан кхидӀа дош долу хӀумангахь хила тарло, хьуна тӀе Ӏоттабелла хила болуш болу дукхах болуш болу баланаш, вайна тӀе Ӏитталуш хила болуш болу дукхах болуш болу баланаш, уьззул ша вайгара йийна хила йолуш ледарлонаш бахьана долуш, вайгара дийна хила долуш къинош бахьана долуш хуьлуш ду. КхидӀа. Муха хеташ ду? Дукхах долчунна-м ша гечдо боху Дала. Делахь а цхьаболу баланаш, вай вешан ледарло бахьана долуш, вай цхьана агӀора, цхьа налево цхьана дӀадоьлхучу хенахь, Дала цхьа бала тӀе а Ӏоттабалийти, я цхьа цамгар тӀе а Ӏоттабалийти, хийла лайш совцабина хьуна. Хьаберзийна Дала, цунах бина къинхетам бу. Кхетий вай? Цундела и Делан къайленаш вайна ма яра хуур яц, цундела Далла тӀе болх билар, тӀаккха Делан кхоьлах тешар иза вай декхар ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега Цхьа бала тӀе Ӏоттабеллачу хенахь, بادر إلى الصلاة, ламазе сихо йора цо. Ламазе сихо йора цо, رجاء أن يكشف الله عنه هذا الكرب. И бала Дала шена и дӀаоьбур бац те олий, Деле хьасто ле ламазе воьдура иза. Ламазаш дора вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисехь, Хьузайфас дийцина долуш долу хьадисехь: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر، هم أو غم, сингаттам, бала, гӀайгӀа, цхьа хӀума шена тӀе Ӏоттабеллачу хенахь, صلى, ламазаш дора цо. Ламаз до цо. Шен Делаца ша а волий, массо а хӀуманех дӀа а хададой, шен Далла дӀа а хӀоттий, сужуде воьдий, шен ламазе дӀа а хӀоттий, шен Далла Ӏибадат дора цо. Оцуьнца паргӀато карайора цунна, оцуьнца Дала цунна тӀера бала дӀа а айбара. Цундела вайна тӀе хӀума Ӏоттаделлачу хенахь, вай мича дерза деза хаа деза вайна, бусалба вежарий. АллахӀана тӀе дерза деза вай. Уьш шена цхьа гатто тӀе ма еънехь, уьш ша-шех катохарх ларвалар бахьанаш хьадуьйцуш, царах иштта хьайна цхьа хало тӀе ма Ӏоттаеллинехь, الدعاء, сиха доӀанаш де. ДоӀанаш де, Деле куьйгаш хьалаайбе, доӀанаш де. Аш стигланаш, лаьттанаш, оцу стигланаш, лаьттанаш мел долуш долу хӀума а, шен Ӏилманца дӀалелаш хила волуш волу АллахӀ Деле хьайн ши куьг айбе, оцу АллахӀ Далла хьасталой, доӀанаш де, тӀаккха Дала и баланаш дӀаойбур бу хьуна тӀера. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه. Ша шена реза волуш болу шен лайш цо хьехочу хенахь, шайна цхьа хало тӀе ма Ӏоттаеллинехь, гуттар а шена тӀебоьрзий доӀанаш дора цо. Цундела оцу аятехь лууш дерг хӀун ду, хьайна хало тӀе Ӏоттаеллачу хенахь, хаза тоба а дай, хаза Далла хьалха хьастал а ой, хаза Деле деха боху вайга. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. Иштта кхечу аятехь а, шен баланаш тӀе Ӏиттабеллачу хенахь, стаг баланашка везачу хенахь, цхьана гатторе везачу хенахь, цо шен доӀанаш, шега доӀа дичи, оцу баланашах хьалха воккхуш волуш волниг и ву, гӀолехь верг а, шена Ӏибадат хьакъ долуш верг а, я аш шайна ширк деш хила йолуш йолу жӀараш ю, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Цундела тӀебеана хила болуш болу бала дӀаойбуш верг АллахӀ Дела ву шуна. Вай доӀанашна жоп луш верг АллахӀ Дела ву шуна. Массо а хӀума хӀокху кевнехь, Делан кхолламехь мел лелаш хила долуш долу хӀума, и карахь дерг а, тӀаккха и лелош верг а сийлахь волу АллахӀ Дела ву шуна. Цундела АллахӀ Деле дегӀа а дехна, хаза хьайна тӀера бала, хьайна цхьа хало тӀееанехь, Далла хьалха хьаставала веза. И доӀа муха доӀа, и муха ду хьуна аьлчи, и доӀа чӀогӀа Ӏибадат ду иза, деза Ӏибадат ду иза. И доӀа, ахь АллахӀ Деле доггах доьхуш хила долуш долу и доӀа, хьуна тӀе баланаш дӀаойбуш, хьуна тӀе богӀу бала дӀаойбуш, бух тухуш, иштта деза Ӏибадат ду иза. Хьовсийша, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل. ХӀинца хьуна тӀебоьссина хила болуш болу бала, хьуна тӀебеана хила болуш болу сингаттам, тӀебеана беле хьуна цхьа сингаттам тӀеӀоттабелла хьуна. И сингаттама бух туху хьуна цо, и сингаттам хьуна и дӀаойбу цо. Хьуна тӀебосса герга болуш болу бала, сингаттам, гӀайгӀа а, иза а тӀехь бух туху боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа доӀанаш деш хилча. فعليكم عباد الله بالدعاء. Цундела пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи, Делан лайш, доӀанаш делаш. Деле доьхуш хилалаш. Деле доӀанаш делаш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела массо а хӀумангахь сиха Деле деха, Далла хьалха хьастадала, вай баланаш Деле балхо марздала деза вай, бусалба вежарий. Вай белхаш Далла тӀе бахка а беза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду шен кхоьлах тешначарах дойла вай. И дика а, гӀо а, массо а ма а вай хьалха ма-дийццара, Делан даккхий къайленаш, даккхий хьикматашна эрна хӀума хӀокху дуьнен чохь цхьа а хӀума хуьлуш дац шуна. Эрна хӀума цхьа а хӀума хуьлуш дац, АллахӀ Дела цӀена ву эрна долуш долу хӀума лелийтарх. Цундела массо а хӀума цхьана хьикматана ду, массо а хӀумангахь цхьа Делан къайле ю. Дала хьуна тӀе Ӏоттабалийтина болуш баланашкахь къайле ю хьуна. Хьуна цхьа дика хир ду иза. Я кхин долуш долу ниӀматашкахь цигахь шен къайленаш ю. Муьлххачу хьолехь вайн хаа дезарг хӀун ду? АллахӀ Дала вай зуьйш хилар. Цундела хаза доӀанаш а деш, шен белхаш Далла тӀе а бохкуш, шен Ӏибадаташ а деш, шен ламазаш а деш, шен доӀанаш а деш, хилла волуш волу стаг, Делан кхоьлах теша ма-веззара, теша хилла волуш волу стаг, цо ша-шех ка ца детта тӀаккха. Цо ша-шена хӀума а ца гӀовтта, я ирх ца олло иза. И ду эццехь и гӀалат долуш болчаьргара, и царна тӀе ца тоьънарг и ду. Шаьш хӀун дан деза а ца хуий, бӀаьрзлой, иштта йолуш ю цаьрга ледарло. Хила тарло цхьайолу меттигашкахь шайн хьекъалехь боцуш, шайн кхетаме дӀабевлла ледарло яьлларг а хила там бу, делахь дукхах долуш долу хьал адамо ша-шех катвахар, ша-кха шен валар сихо яр иза, эцу адамегахь кхачам боллуш ийман ца хилар, цуьнан шен Дела ца вовзар, цуьнан Дела кхоьллина ца йовзар, и Дела кхийолу и теша ма везар, ца тешар, и Делаца йолуш йолу юкъаметтиг доӀанца, ламазца, Далла тӀе болх билларца, Делаца юкъаметтиг цуьнан ца хилар ду иза. Ӏоттур бу де, хьуна тӀе бала а Ӏоттур бу, хало а Ӏоттур ю, хьо гаттонга а вужур ву, хьо мацвала а там бу, хьо хьагвала а там бу, хьуна цамгар а кхета а там бу. Иштта ду кхара Дала хӀара кхоьллина хила долуш хӀара дахар. Цундела и тӀехь хаза стойка дуй, Далла тӀе болх биллина, цӀена чекхваьлларг иза, Далла гергахь веза хир ву иза. Эцу баланаш кхин тӀе а, эцу эхартахь а айба а ойбур ву иза. Цундела и доӀанаш, бусалба вежарий. فكم كشف الله من هم بالدعاء. Мел хийла лайно шен бала балхийча, цо доӀанаш дича Дала ма дукха баланаш дӀаайбина шен лайш тӀера. وكم فرج الله من ضيق بالدعاء. Хийлаза лай гаттонга вевзачу хенахь, хӀинца-м хӀаллакьхила велира ша аьлла кхеттачу хенахь, цо Деле доггах деха Далла хьалха хьаставелла, цо доӀанаш динчу хенахь Дала оцу гаттонах хийла лай хьалха ма ваьккхина. وكم فتح الله من أبواب للأمل بالدعاء. Шен гӀуллакх хир дац хӀинца хӀокхунах, ша мел цхьана а агӀор хьан шен гӀуллакх чекхдер дац аьлла хеташ хила долуш, хийла тӀе а Ӏоттаделла хила долуш хӀумангахь, оцу лайно доггах Деле дехар бахьана долуш, Дала цуьнан хин дац моьттуш хила долуш долчу хӀуманна неӀарш хийла хьа а ма йиллина. وكم أغلق الله من أبواب للفتن والبلاء بسبب الدعاء. Ма дукха неӀарш дӀачӀаьхна сийлахьчу АллахӀ Дала, оцу фитнийн а, тӀаккха баланийн а, оцу лайна тӀебосса герга хила болуш болу баланаш, тӀаккха цуьнан тӀе а Ӏоттадала герга долуш долу сингаттам, гӀайгӀа, бала, фитан Дала, цо доӀанаш дар бахьана долуш. Цундела и доӀа доккха хӀума ду иза. الدعاء هو العبادة, доӀа Ӏибадат ду шуна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху. Кхечу хьадисехь Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шега ца доьхуш хила волуш волниг, цунна оьгӀазвоьду Дела аьлла. Элчано иштта аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела доӀанаш дан деза, АллахӀ Далла хьалха хьастадала деза. Берашна кегий болуш дуьйна, иза мелла а хӀара кхача вай чубуьллуш, тӀаккха новкъахь хьуна хьо жима волчу хенахь, хьо хьайн дахарехь, хьуна иштаниг тӀе Ӏоттор ду хьуна, хала дерг тӀе Ӏоттор ду хьуна, хьуна чам бовш меттиг йогӀур ю хьуна, хьуна новкъа доуьйтуш меттиг йогӀур ю хьуна, хьан цхьацца гӀуллакх чекх ца долуш меттиг хир бу хьуна, хьо цхьана балха дӀаэца, балхара дӀаваккхуш меттиг богӀур бу хьуна. Иштта рицкъанаш ду хьуна, кхидерг ду хьуна бохуш, иза хьалакхуьуш хила долуш адаманна чубилла безаш бу и кхетам. Кхетий вай? Хьан хьекъал царна дӀахерчаш хьо. Дац, Далла тӀе болх биллар дац, цхьа доӀа дар дац, цхьа я АллахӀ Дела, хьайн цхьа хӀума дечу хенахь, я истихарат дац, цхьа дагавалар дац, хӀумма а дац. Хьо хьой, хьой, хьо миччахьа чекхвалар ву моьттуш, хьо хьайна къаьхьа де далур ду моьттуш. Хьо хьой дӀахертичи, Дала хьо волччохь хьадуьйту хьо. ТӀаккха хьуна Деле доӀа дан некъ бац хьан, хӀунда аьлча хьуна Деле ца веза, Делаца хьан юкъаметтиг яц. Цундела шен и хьалакхуьуш хила долуш берашна, вайна, и Делан кхоьлах тешар, массо а хӀума Делан лаамца хилар, массо а хӀума а Делан Ӏилманца хилар, Делан кхоьлаца хилар, массо а хӀумангахь, тӀе а Ӏоттаделла халонгахь, тӀаккха къаьхьа долуш долчуьнга, мерза долуш долчуьнга, массо а хӀумангахь а Дела шен къайленаш ю, Дела шен болх беш ву, цундела Далла тӀе болх билла деза-кх вай. ХӀун ала деза вайна бала тӀе Ӏоттабеллачу хенахь? إنا لله وإنا إليه راجعون. Вай Дала кхоьллина, цхьа кӀеззиг хан хӀокху дуьнен чохь яккха зе дахкийтина ду вай. Юха вай хан Дала тоьхнарг хан чекхъяьллачул тӀаьхьа, вай дӀа а кхелхина, юха къематдийнахь хьала а хӀиттийна, АллахӀна хьалха дӀа а хӀиттийна, Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду вай, цунна хьалха жоп дала дезаш ду вай. Вай яккхахь ялсамане хир ю вайн, ца яккхахь жоьжахате хир ю вай, бохуш хила йош йолу: «إنا لله وإنا إليه راجعون». ЧӀогӀа чулацам болуш ду иза. ЧӀогӀа боккха чулацам бу цуьнан. Цундела и олуш вай хилчхьана, вай Далла тӀе болх буьллуш хилчхьана, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг дӀа ца йолуш, ламазаш, кхидолчун доӀанаш санна даимана вай Делаца хилчхьана, и Дела вайца ву-кх. И АллахӀ Дела вайца волахь вайна кхин мила оьшу? И АллахӀ Дела вайца вацахь вай муьлш ду? Цундела, бусалба вежарий, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг ларйойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Ассаламу Ӏалайкум.